ICE Tuning Tunisie هو l'événement الوحيد اللي يصير في العالم العربي وفي افريقيا. Donc شنو Miss Tuning Tunisie؟ C'est ça allie la beauté de la voiture à la beauté de la femme. La voiture, c'est l'acier, donc c'est la mécanique, et puis la femme, c'est la douceur. البنات نحبوهم يوافقوا السيارة. الفخامة نتاع السيارة نحبوا نلقاوها خير في البنات.